Tutaj musiał być wyłącznik, ale on jest ułamany. Teraz zdejmiemy tę pokrywę, tylko ostrożnie, bo tu muszą gdzieś być. Tutaj są przewody prowadzące do tego silniczka. Świeciła się w środku w tym urządzeniu, no i pewnie sprawiała wrażenie trochę takiego płonącego płomienia w kominku. Bardzo lubię te austriackie urządzenia, bo one są ciekawe. One są troszeczkę inne niż te znane tutaj na przykład. Tutaj jedna z tych blaszek się odchyla, wygina, rozłącza obwód. Tak jak powiedziałem, ciekawa rzecz, ciekawy eksponat z firmy, która o ile wiem miała też swoje oddziały w Austrii. Sprawdźmy, czy ten wyłącznik bimetaliczny jest sprawny. Tak. O, wylutowałem już tutaj ten wyłącznik. Dopóki nie było włączone grzanie, nie działo się nic, wszystko było wyłączone. Natomiast w drugiej pozycji, w pozycji Ein, no i super, nasze urządzenie zaczyna działać. Zapaliła się żaróweczka. W tej pozycji działałby sam chłodny nawiew powietrza, sam wentylator. Hebelek w dół to będzie tak jak tutaj jest pozycja AUS. Nic się nie będzie działo, dopóki nie włączymy ogrzewania. Hebelek jest na AUS, czyli wyłączone. Włączam teraz na Ein. Zaczyna działać i zobaczmy, jak teraz będzie z ogrzewaniem. Schwach, normal, stark, aus. Jak słyszycie, urządzenie zaczyna bardzo ładnie pracować. W tej chwili mamy uruchomiony sam wentylatorek. Natomiast przed uruchomieniem ogrzewania po prostu musimy zadbać o to, żeby włączony był nawiew wentylatora. Rzeczywiście trochę jak taki płonący kominek. Cześć, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na odcinek, który będzie poświęcony przeglądowi kolejnego termowentylatora, a mamy tutaj naprawdę ciekawe, fajne, nietypowe, duże urządzenie austriackie. To jest termowentylator Climarex z firmy Burg, czy Dr. Burg w Wiedniu. W Austrii można na portalach aukcyjnych dostać bardzo dużo starych modeli tego typu termowentylatorów. Zresztą ten termowentylator także był kupiony w Austrii, chociaż nie z ogłoszenia, tylko po prostu w jakimś takim sklepie z rupieciami, ze starymi różnymi meblami, gratami, wyposażeniem domowym. Tam udało się ten termowentylator znaleźć. Akurat tego modelu, prawdę mówiąc, w ogłoszeniach nie widziałem. Widziałem troszkę innych modeli wentylatorów i termowentylatorów i grzejników. Chyba jednak głównie termowentylatorów. Natomiast ja przyznaję, że troszeczkę zwlekałem ze zrobieniem tego odcinka, ponieważ niezbyt wiele wiem o samym producencie tego termowentylatora. Wiem tylko, że istniała w Wiedniu firma o nazwie Apparatebau Dr. Burg, czyli budowa urządzeń Dr. Burg. Natomiast nie udało mi się dotąd więcej na ten temat ustalić. Nie udało mi się ustalić, kiedy ta firma powstała, do kiedy istniała. Mam wrażenie, że najwięcej urządzeń marki Burg austriackich można spotkać z lat 50., 60., 70. Widziałem też termowentylatory już w plastikowych obudowach, które wyglądają tak na przełom lat 80., 90., może na wczesne lata 90. Natomiast mam wrażenie, że później już nowszych urządzeń marki Burg austriackich, bo istnieje też, czy istniała taka niemiecka marka Burg z miejscowości niedaleko Magdeburga. Natomiast tych austriackich urządzeń późniejszych niż powiedzmy początek lat 90. nie widziałem, więc albo firma przeszła w inne ręce, albo zmieniła nazwę, albo przestała w ogóle funkcjonować. Będę musiał na ten temat poszukać trochę więcej informacji, bo tak jak powiedziałem o firmie Apparatebau Dr. Burg Wien, wiem niewiele i tutaj też proszę te osoby, które ewentualnie mają do czynienia z austriackimi urządzeniami, o informacje, ale ja tego też będę szukał. Mam wrażenie, że firma Burg produkowała nie tylko termowentylatory, ale na przykład też tostery. Znalazłem w internecie ciekawy artykuł o starym tosterze z lat 60. właśnie marki Burg i ten toster nawet chyba, tak jak przeczytałem, w 1967 roku otrzymał w Austrii nagrodę państwową za, nie wiem, ładną czy dobrą formę, czyli po prostu za wzornictwo przemysłowe czy za design. Ten termowentylator jest, mam wrażenie, w takim dosyć typowym stylu końca lat 50., może lat 60.
Tutaj na nim chyba daty nie ma, jeszcze to sobie obejrzymy, no ale może w środku znajdziemy jakąś datę. Przyznaję, że podczas pobytu w Austrii trochę tego typu urządzeń widziałem. On wygląda trochę jak, nie wiem, głośnik na przykład, albo jak taki piecyk do gitary, wzmacniacz do gitary. Natomiast tutaj ma taką fajną stylizację czy imitację okładziny z kafelków ceramicznych, ale to jest wszystko metalowe. Ja bym nie zwlekał z przeglądem tego urządzenia, bo mam jeszcze sporo innych rzeczy do obejrzenia, tylko chętnie bym się od razu za ten wentylator wziął. Obejrzyjmy go najpierw z zewnątrz, zobaczmy w jakim jest stanie, później go rozmontujemy i spróbujemy sprawdzić, czy da się w ogóle to urządzenie uruchomić. Termowentylator wygląda całkiem nieźle. Tutaj w niektórych miejscach lekka rdza się pojawia od spodu. Ten fragment widać, że już tutaj z farby obszedł i troszeczkę zaczyna rdzewieć. Pod spodem 4 gumowe nóżki, z przodu, tak jak powiedziałem, imitacja takiej ceramicznej okładziny, chociaż jest to tylko namalowane. Z boku takie malowane na złoto listwy wykończeniowe. Tutaj mamy kratownicę na wylocie powietrza, której nachylenie można regulować. Pod spodem widać ładne grzałki, na górze rączka metalowa, też chyba częściowo w takim złotym malowaniu. Tutaj mamy termostat umieszczony na górze. Przypuszczam, że to jest po prostu wyłącznik bimetaliczny znajdujący się tutaj w środku, a tym pokrętłem regulujemy naprężenie sprężyny w tym wyłączniku i po osiągnięciu nastawionej temperatury on po prostu rozłączał obwód elektryczny, urządzenie się wyłączało, a kiedy temperatura spadła, ponownie zamykał obwód i urządzenie ponownie się włączało. Z tyłu mamy też wlot powietrza, mamy tutaj takie zagłębienie, w którym znajduje się silniczek, mamy tutaj to śmigiełko wentylatora, zobaczymy, czy to jest sprawne. Dosyć brudne jest to urządzenie w środku, widać tutaj dużo kurzu. Z jednej strony jest tylko ścianka, natomiast z drugiej strony mamy cały ten panel do sterowania. Może ja zrobię powiększenie. O, tutaj będzie to lepiej widać, ale ja może z boku też jeszcze wyświetlę fotografię. Na górze mamy napis Kaltluft, czyli chłodne powietrze, Aus, czyli wyłączone, Ein, czyli włączone. Tutaj musiał być wyłącznik, ale on jest ułamany. Spróbujemy go ewentualnie wymienić, pewnie no nie na identyczny, ale może na jakiś współczesny, dzisiejszy. Na dole mamy logo Burg, po niemiecku zamek. Mamy nazwę tego urządzenia, Klimarex Kamin. Tutaj jest jeszcze jakiś numer chyba seryjny, 950, jeżeli się nie mylę. Na dole mamy pokrętło, jest tutaj napisane Warm Luft, czyli ciepłe powietrze, przepraszam, teraz będzie to widać. Warm Luft, ciepłe powietrze, na górze jest pozycja Aus, czyli wyłączone, w ten sposób jest pozycja Schwach, czyli słabe grzanie. Tutaj mamy pozycję Stark, czyli silne grzanie, na dole mamy pozycję Normal, czyli normalne grzanie, standardowe. No i na samym dole mamy jeszcze właściwości tego urządzenia, 220 V, prąd przemienny. I tutaj mamy zakresy mocy 1,1 kW, 1,65 kW, 2,2 kW. No i tutaj mamy jeszcze gniazdko do podłączenia przewodu zasilającego. No i to jest chyba wszystko, co tak z zewnątrz możemy tutaj obejrzeć, czyli ja bym się teraz wziął za rozmontowanie tego urządzenia. Pytanie tylko jak? Tutaj z boku śrub na obudowie nie mamy. Tutaj od spodu też nie mamy. Mamy tylko śruby trzymające te nóżki, ale być może one trzymają też bok obudowy tego termowentylatora. Prawdopodobnie trzeba je będzie odkręcić. No tak, tutaj z tyłu mamy śrubki, które mam wrażenie, że trzymają całą tę tylną pokrywę i może odkręcenie tej tylnej pokrywy wystarczy, żeby dostać się do środka. Wcale nie musimy chyba odkręcać tych śrubek przy nóżkach, żeby wszystko to rozmontować. Zacznijmy od odkręcenia tych śrubek na tylnej obudowie, bo myślę, że to nam wystarczy. O, położyłem już tutaj ten termowentylator na stole i zaczynam odkręcać śrubki. Ostatnia ta troszkę sprawiła kłopoty, ale już wszystkie odkręciłem.
Teraz zdejmiemy tę pokrywę, tylko ostrożnie, bo tu muszą gdzieś być, tutaj są przewody prowadzące do tego silniczka. Ale one nie przeszkadzają w otworzeniu całej tej konstrukcji. I zobaczcie, mamy tutaj bardzo fajnie wygodny dostęp do wnętrza tego termowentylatora. Nic więcej nie musimy demontować, żeby się do niego dostać, czyli to odkręcenie śrub na tylnej pokrywie w zupełności wystarczyło. Bardzo fajna, wygodna konstrukcja i przede wszystkim praktyczna. Tutaj mamy już tę tylną pokrywę opartą na jakiejś starej plastikowej skrzynce. Na silniczku w tej chwili nie widzę żadnych napisów, ale może jeszcze jak go wyczyścimy, uda się tutaj coś zobaczyć. Sprawia to naprawdę bardzo, bardzo solidne wrażenie. Trochę się zastanawiam, jak to położyć, żeby było to ładnie widoczne w kamerze. Tutaj mamy na wylocie powietrza bardzo dużą, solidną spiralę grzejną z grubego drutu z różnymi połączeniami. Zaraz sobie spróbujemy te połączenia prześledzić. Tutaj mamy ten ułamany wyłącznik nawiewu. Trzeba go będzie albo wymienić, albo ustawić tak, żeby cały czas włączony był nawiew natychmiast po podłączeniu tego urządzenia do zasilania. Tutaj mamy ten przełącznik ciepłego powietrza, czy właściwie przełącznik grzania. Prawdopodobnie w zależności od położenia włączaliśmy tutaj jedną, dwie lub więcej tych spirali. Zaraz to sobie też zobaczymy. No i tutaj mamy gniazdko przyłączeniowe i bardzo fajna jest tutaj na podstawie tego grzejnika żaróweczka, w tej chwili bardzo pokryta pajęczynami, taka czerwona czy pomarańczowa, która świeciła się w środku w tym urządzeniu, no i pewnie sprawiała wrażenie trochę takiego płonącego płomienia w kominku. Ja się teraz wezmę za wyczyszczenie tego wszystkiego, przyniosę sobie odkurzacz i będziemy mogli to po odkurzeniu trochę lepiej obejrzeć. O, już mam tu odkurzacz. Na razie wyłączyłem, bo tutaj czyszczenie czy odkurzanie wnętrza tego termowentylatora i tak nie jest dobrze widoczne na nagraniu, także ja sobie to jeszcze troszkę poodkurzam. Zaraz Wam pokażę, jak to wyszło. Już mam tutaj nieźle wyczyszczone. Wykręcę tę żaróweczkę, bo ona mi troszkę przeszkadza tutaj w czyszczeniu. Ją zresztą też trzeba będzie zaraz wyczyścić. Ciekawe, 155 V, 25 W, Helilux 10. Tutaj tę żaróweczkę też ładnie wyczyszczę. Ona wygląda, tak jak na nią patrzę, na nieprzepaloną, czyli jest szansa, że będzie działała. O, zobaczcie, tutaj spróbuję jeszcze pokazać powiększenie tej żaróweczki. Helilux 10, 155 V, 25 W. Gdzieś w zbiorach starych żarówek widziałem tego typu żaróweczki, ale przyznaję, że muszę o nich jeszcze troszkę poczytać. Przypuszczam, że ta żarówka jest tutaj włączona razem z tą spiralą grzejną i świeci się wtedy, kiedy mamy włączoną funkcję ogrzewania. Później to sobie jeszcze sprawdzimy. Ciekawi mnie tylko, czy gdyby ta żaróweczka się przepaliła albo gdyby ją wykręcić, to czy będzie tutaj działała nagrzewnica. Na razie ostrożnie tę żaróweczkę odkładam na bok. Bardzo lubię te austriackie urządzenia, bo one są ciekawe. One są troszeczkę inne niż te znane tutaj na przykład z urządzeń, niż te konstrukcje znane tutaj na przykład z urządzeń niemieckich. Austriackie jednak są dość charakterystyczne, aczkolwiek tutaj na kanale bardzo wiele austriackich urządzeń wcale jeszcze nie oglądaliśmy. Oglądaliśmy tutaj na przykład taki odkurzacz Famulus produkowany w fabryce w Gracu. Będziemy tutaj oglądać taki austriacki odkurzacz Volksstaubsauger, który niedawno kupiłem w Wiedniu podczas ostatniej wizyty w Austrii. W ogóle mam nadzieję, że pojawi się tutaj na kanale sporo tych austriackich urządzeń, bo do tej pory jeszcze ich dużo nie widzieliśmy, a one, tak jak powiedziałem, są ciekawe, u nas mało znane i w ogóle ich konstrukcja jest zawsze troszeczkę inna, troszeczkę oryginalna. Czyli tak, silniczek mam już tutaj z kurzu wyczyszczony, nawet troszeczkę podgiąłem tak do góry te śmigiełka, żeby on tutaj o nic nie zawadzał, nawet on się dosyć luźno obraca, może jeszcze tutaj
troszkę oliwy damy na to łożysko. Natomiast mamy też wyczyszczone to wnętrze termowentylatora. Wygląda to dosyć fajnie. Jeszcze trochę tę podstawkę odrdzewiaczem tutaj pomaluję, bo minimalnie tutaj rdza się już wydała. Tutaj może pokażę to na telefonie. O, myślę, że w ten sposób będzie to lepiej widoczne. Tutaj znajduje się ten termostat, który jest, tak jak myśleliśmy, po prostu takim wyłącznikiem bimetalicznym przy odpowiedniej temperaturze. Tutaj jedna z tych blaszek się odchyla, wygina, rozłącza obwód, urządzenie przestaje działać, natomiast to pokrętło termostatu służy tutaj po prostu do większego lub mniejszego napięcia sprężyny i w zależności od tego wcześniej albo później ten termostat zaczyna reagować na temperaturę. Tutaj jeżeli chodzi o ten wyłącznik, to zrobiłem zdjęcie, jest tam jakiś logotyp, którego w tej chwili nie jestem w stanie zidentyfikować, poszukam, jest tutaj chyba 2 A 250 V, a tutaj na tym dużym ceramicznym przełączniku na ciepłego powietrza jest napis Germany na dole, tutaj jest chyba nazwa Berker. Muszę też poszukać, nie jestem pewien, czy tu z boku nie ma czasami daty 1953, ale jest to też dosyć mocno niewidoczne. Tu są jeszcze jakieś inne numery. To jest właściwie wszystko. Więcej tutaj oznaczeń żadnych nie znalazłem. Tutaj chciałem króciutko powiedzieć o historii tej firmy Berker, bo co prawda jest ona mi znana, nawet być może mam w domu jakieś ich urządzenia, jakiś osprzęt, bo jest to istniejący zresztą do dzisiaj ceniony producent m.in. gniazdek, wyłączników, przełączników wysokiej jakości, ale o historii tej firmy musiałem trochę informacji poszukać. Poczytałem, że powstała ona w 1919 roku, czyli po I wojnie światowej w Niemczech, w Schalksmühle, to jest miasto w nadrenii północnej Westfalii, została założona przez dwóch braci, Hugona i Roberta Berkerów. No i zapoczątkowała swoją działalność, tak jak przeczytałem, właśnie od opracowania produkcji jednego z pierwszych przełączników czy łączników obrotowych. No, czyli mamy tutaj dosyć ciekawy eksponat. No i w produktach tej firmy Berker właściwie od początku bardzo ważną rolę odgrywały trendy w ówczesnym wzornictwie i projektowaniu przemysłowym. Czyli, tak jak powiedziałem, ciekawa rzecz, ciekawy eksponat z firmy, która, o ile wiem, miała też swoje oddziały w Austrii i myślę, że stąd ten właśnie przełącznik w starym urządzeniu z firmy Apparatebau Dr. Burg z Wiednia. Z ciekawości chciałbym zobaczyć, czy po podłączeniu do zasilania ten silniczek ruszy. Tutaj ciepłe powietrze mamy na AUS, czyli wyłączone. Pytanie, czy włączony jest teraz nawiew chłodnego powietrza. Nie działa to. A pytanie, czy mamy tu faktycznie, czy jest to wina silniczka, czy jak gdzieś tutaj innego połączenia, czy mamy tutaj faktycznie napięcie na tym wyłączniku po drugiej stronie. Jeszcze raz postawię tutaj miernik, sprawdzimy, czy mamy tutaj połączenie. Tak, gniazdko jest zasilane, jest ok. Sprawdźmy, czy ten wyłącznik bimetaliczny jest sprawny. Tak. Tak, tu mamy połączenie, czyli tu się wszystko zgadza, natomiast ostrożnie nie mamy na tym wyłączniku. Czyli ten wyłącznik jest w pozycji wyłączonej i tutaj do silniczka nie mamy doprowadzonego zasilania. Wyłączam, odłączam wtyczkę. I musimy w takim razie wymienić ten wyłącznik. Przede wszystkim spróbuję stąd ten wyłącznik wymontować. Wykręcam go, wkładam tutaj do środka. Patrzę, czy zmieściłby mi się tutaj wyłącznik taki współczesny. To możemy zdjąć. No tak. Nawet byłoby to całkiem fajne. O, wylutowałem już tutaj ten wyłącznik i zaraz spróbujemy na jego miejsce włożyć ten nasz współczesny. Tutaj, nawiasem mówiąc, rozciąłem też taką taśmę, czy plaster, którym związane były wiązki przewodów, bo
Przyznaję, że jak to jest tak powiązane, no to trudno mi było trochę zorientować się, który przewód prowadzi dokąd, a teraz mogę to sobie spokojnie już obejrzeć. Ok, spróbowałem tutaj troszeczkę przy pomocy miernika rozkminić, jak te przewody są poprowadzone, jak ten wyłącznik tutaj działał i wydaje mi się, że on w jednej pozycji łączył ze sobą te dwa przewody i wtedy chyba dopóki nie było włączone grzanie, nie działo się nic, wszystko było wyłączone, natomiast w drugiej pozycji, w pozycji ein, łączył ze sobą ten i ten przewód, tutaj za pośrednictwem jeszcze takiego zamontowanego przewodziku i wtedy powinien działać ten wentylatorek. Możemy wziąć jakąś kostkę przyłączeniową i tymczasowo te przewody ze sobą połączyć i zobaczymy wtedy, czy ten nasz wentylatorek ruszy. O, mam tutaj taką maleńką kostkę, którą na razie tutaj założę. Ten i ten przewód, tak? Jeżeli się nie mylę, jeżeli dobrze tutaj zdiagnozowałem konstrukcję tego urządzenia. Dobra, te przewody mamy połączone. On teraz nie będzie grzał, ale powinien przynajmniej ruszyć sam wentylatorek. Ok, podłączyłem tutaj przewód do gniazdka, biorę listwę zasilającą i zobaczmy. No i super, nasze urządzenie zaczyna działać. Mamy teraz działający nawiew chłodnego powietrza. Dobra, wyłączam. Wyłączam tutaj wtyczkę. Ok, czyli tę kostkę teraz wykręcam i musimy teraz odpowiednio podłączyć ten nowy wyłącznik w taki sposób, żeby w jednej pozycji były połączone te dwa przewody, w drugiej pozycji te dwa przewody. Teraz tak sobie myślę, że ten wyłącznik współczesny, który ja tutaj mam, tego typu, on nie jest najlepszy, a właściwie nie bardzo się do tego zastosowania nadaje, nie będzie działał dokładnie tak jak tamten, bo w tamtym, w zależności od połączenia tego hebelka, mieliśmy połączone albo w tej pozycji te dwa styki, albo w tej pozycji te dwa styki. Natomiast w tym przypadku mamy w pozycji off rozłączone te styki, w pozycji on mamy je połączone i dokładnie tak samo jest tutaj z drugiej strony. Mamy w pozycji on te ze sobą połączone, teraz mamy rozłączone, ale w pozycji off mamy wszystkie te styki od siebie odłączone. Czyli nie mamy tej możliwości wyboru, którą mieliśmy w przypadku tego starego wyłącznika. W tym typie jest troszeczkę inaczej. Pozwólcie, że spróbuję tutaj na podstawie takich bardzo prościutkich rysunków wyjaśnić, o co chodzi tutaj z tym wyłącznikiem czy przełącznikiem. Ten, który wyjęliśmy z tego urządzenia, działał w ten sposób, że w jednej pozycji połączone były te dwa styki i doprowadzone do nich przewody, a w drugiej pozycji połączone były te dwa styki. Te były wtedy rozłączone. Tutaj mieliśmy podłączony przewód, tutaj nie mieliśmy podłączonego przewodu z zewnątrz, ale ten styk był połączony z tym stykiem, takim oddzielnym przewodzikiem czy drucikiem. Dzięki temu w jednej pozycji mieliśmy połączone, tak jak już wspomniałem, te dwa przewody, a w drugiej pozycji mieliśmy połączone ten przewód z tym przewodem, czyli w pewnym sensie coś takiego. Moim zdaniem w tej pozycji, kiedy chłodne powietrze było wyłączone, wyłącznik był ustawiony na pozycję AUS, były połączone te dwa przewody, o tym jeszcze zaraz powiem, które pozwalały uruchomić wentylator wtedy, kiedy włączyło się samo ogrzewanie, a nie musiał być włączony ten wyłącznik chłodnego powietrza. Natomiast w tej pozycji, kiedy połączone były ten przewód z tym przewodem, odłączone było ogrzewanie, natomiast mogliśmy przy pomocy tego wyłącznika włączyć sam nawiew chłodnego powietrza. No dobrze, ja powiedziałem, że mam teraz nieodpowiedni ten wyłącznik, ponieważ on działa w inny sposób. W pozycji off wszystko tutaj jest rozłączone. W pozycji on połączone są te dwa styki i te dwa styki. Mógłbym tutaj mieć połączone przewody i tutaj, i wtedy one byłyby ze sobą w pozycji on połączone. W pozycji off jest to wszystko rozłączone. Czyli mogę w dosyć prosty sposób połączyć ten albo ten przewód z tym przewodem albo z tym przewodem tutaj
No ale nie mogę już zrobić czegoś takiego, co było zrobione tutaj, że mam połączone albo te dwa przewody, albo te dwa przewody. W tym celu musiałbym kupić albo taki przełącznik, jak mieliśmy tutaj, albo nawet może wygodniej coś takiego z takimi 3 stykami i w jednej pozycji miałbym połączone te dwa przewody doprowadzone tutaj, a w drugiej pozycji miałbym podłączone te dwa przewody doprowadzone tutaj. No bo mamy tutaj 3 przewody do podłączenia, tylko że w różnych pozycjach. I w tej pozycji działałby sam chłodny nawiew powietrza, sam wentylator, a w tej pozycji nie działałby sam chłodny wentylator, czy nawiew chłodnego powietrza, tylko po włączeniu ogrzewania działałaby nagrzewnica i włączałby się automatycznie też wentylator. W tej chwili trwa długi listopadowy weekend, w okolicy 11 listopada. Ja ani takiego przełącznika nie dostanę, więc ten termowentylator pojedzie na wystawę na razie z tym, który jest tutaj, ale po powrocie tym się zajmiemy i na jeden z tych typów go wymienimy. Będzie to nawet, myślę, fajny odcinek. Jeżeli tutaj mamy wszystko wyłączone na AUS, czyli i nawiew powietrza, i grzanie, to te przewody tak czy inaczej są wtedy ze sobą tym wyłącznikiem, który tutaj był, połączone. Nawet po podłączeniu zasilania nic tutaj się nie dzieje. Natomiast żeby włączyć wentylatorek, musimy wyłącznikiem połączyć te dwa przewody ze sobą i wtedy możemy też włączyć grzanie i powinno to działać. Natomiast ten przewód możemy pozostawić tutaj w ogóle odłączony. I zaraz zrobimy jeszcze raz taką próbę. Założę tę kostkę jeszcze raz na te przewody. Zobaczymy, czy to będzie działało. Ok, no i zobaczmy. Teraz działa wentylatorek. Teraz spróbuję włączyć grzanie na szwach, czyli na słabe. Zapaliła się żaróweczka. Bardzo delikatnie grzeje ta spirala. Nie mogę jej tak długo zostawić, bo ona teraz nie ma nawiewu. Włączam na średnie. Żaróweczka świeci troszkę mocniej. Grzeje mocniej. Włączam na silne grzanie. Też grzeje bardzo mocno. Wyłączyłem, żeby ta spirala tutaj się bardzo nie nagrzewała. Czyli tak naprawdę możemy ten nasz wyłącznik... Wyłączę to może, wyłączę z kontaktu. Możemy ten nasz wyłącznik tu w ten sposób zastosować. A ten przewód, który i tak nie jest nam tutaj potrzebny, po prostu odepniemy albo zaizolujemy. Ok, zamontowałem już tutaj ten nasz wyłącznik. Mocno się trzyma, tutaj nie lutowałem, tylko przykręciłem te przewody. Hebelek w dół to będzie tak jak tutaj jest pozycja AUS, czyli wyłączone. Hebelek w górę to będzie pozycja ein. Tak, czyli włączone. Możemy teraz zamontować ten nasz wyłącznik tutaj w obudowie. Nie wiem, przypuszczam, że ten oryginalny miał taki bakelitowy hebelek, no ale ten też będzie fajnie wyglądał. Może nawet tą oryginalną nakrętkę tutaj użyjemy. Tak, ona pasuje na ten współczesny. O, będzie całkiem fajnie. Ein aus, ok. Podłączyłem już tutaj urządzenie, włączam zasilanie, nic się nie dzieje. Hebelek jest na AUS, czyli wyłączone. Włączam teraz na ein, zaczyna działać i zobaczmy, jak teraz będzie z ogrzewaniem. Schwach, normal, stark, aus. Wszystko powinno działać. Czyli tutaj jeszcze raz tylko przypomnę, żeby wyjaśnić, do czego służy ten przewód na razie całkowicie odłączony. Przypomnę, że mamy zrobione tak, że w pozycji AUS mamy tutaj wszystko odłączone, nic nie działa. W pozycji ein mamy połączone ten przewód z tym przewodem i włącza się wentylator, sam nawiew chłodnego powietrza. Natomiast musimy ten przełącznik wymienić na taki, który pozwoli nam także połączyć ze sobą w jednej pozycji te przewody, tak jak one są teraz, mamy sam nawiew chłodnego powietrza, w drugiej pozycji sam nawiew chłodnego powietrza mamy wyłączony, ale będziemy mieć połączony ten przewód z tym przewodem
Nic się nie będzie działo, dopóki nie włączymy ogrzewania. Natomiast jak włączymy ogrzewanie, to powinien automatycznie razem z tą nagrzewnicą powinien ruszyć też wentylatorek. Wydaje mi się, że tak powinno to działać i tym na pewno jeszcze się zajmiemy. Przepraszam, że na razie zamontowałem tutaj taki przełącznik, ale po prostu odpowiedniego typu w tej chwili nie mam i przed wyjazdem tego urządzenia na wystawę nie zdążę go kupić, czyli trzeba bardzo uważać, żeby nie włączyć tutaj samej tej nagrzewnicy. Trzeba najpierw włączyć wentylatorek, ale o tym sobie powiemy jeszcze później, robiąc test tego urządzenia. A ja powiedziałem wam wcześniej, że chciałbym sprawdzić, czy ta nagrzewnica termowentylatora będzie działała także wtedy, kiedy wykręcona albo spalona jest ta żaróweczka. Więc na chwilkę ją włączę, dosłownie na moment, bo nie będziemy teraz mieć nawiewu wentylatora, więc nie chcę uszkodzić tej nagrzewnicy. No ale zobaczmy, na szwach, czyli na słabe grzanie, na chwilę ją włączę. Teraz żaróweczka się zapala, ok. Wyłączmy to na chwilę. Wykręcę ją stąd. No dobrze, włączę zasilanie. I zobaczmy, teraz włączę na ogrzewanie na szwach, czyli na takie najsłabsze. No nie, ona jednak grzeje. Normal. Tak, nagrzewa się. Czyli spalenie albo wykręcenie żaróweczki tutaj nic nie zmienia. Nagrzewnica działa. Muszę troszkę więcej czasu poświęcić na prześledzenie wszystkich tych połączeń, na zrobienie schematu tego termowentylatora. Zobaczmy tylko jeszcze raz, czy teraz będzie świeciło. Ok, fajnie. Dobra, to przynajmniej to już wiemy. No dobrze, myślę, że możemy teraz zamykać klapę tego urządzenia. Ja tutaj wpuściłem jeszcze kilka kropelek oliwy do tego silniczka, żeby on ładniej chodził, ale myślę, że jeszcze po powrocie tego urządzenia z wystawy w Muzeum Nowoczesności w Olsztynie, że jeszcze się tym termowentylatorem Dr. Burg zajmiemy. Spróbuję też zdobyć kilka innych urządzeń tej samej firmy czy tej samej marki dla porównania. Tutaj próbuję trafić tak, żeby te otwory się ładnie ułożyły. Ok. Śrubki też troszeczkę wyczyściłem. Możemy je przykręcać. Tak jak już powiedziałem, bardzo ładna i praktyczna konstrukcja tej obudowy. Po otworzeniu tej tylnej pokrywy mamy bardzo wygodny dostęp do całego wnętrza tego termowentylatora, czyli z myślą po pierwsze o wygodnym montażu wszystkich tych części, ale też z myślą o wygodnym serwisie jest to zrobione. I hop. Termowentylator Dr. Burg mamy zmontowany, ale musimy jeszcze wyczyścić tę obudowę. Ja tutaj troszkę poczyszczę, zajmę się tym i zaraz wam pokażę, jak to wyszło. Spróbuję też odrdzewiaczem tutaj troszeczkę niektóre fragmenty tej obudowy, z których zeszła farba i gdzie już pojawiła się rdza. Spróbuję je też troszeczkę na przyszłość zabezpieczyć. A wezmę sobie taką porządną szmatę. Myślę, że gdzieś bardzo długo stał ten termowentylator w jakiejś piwnicy, na jakimś strychu, bo jest on naprawdę mocno zakurzony. Został on kupiony w takiej fajnej rupieciarni w małej austriackiej miejscowości, jakąś godzinę, półtorej godziny jazdy samochodem od Wiednia. Zresztą z tej samej rupieciarni był prezentowany tutaj już kiedyś na kanale odkurzacz Electrolux 7. Z tej samej rupieciarni był taki austriacki żyrandol, który tutaj też kiedyś oglądaliśmy. I takie urządzenie, tak zwany dzwon do prania. Taka ręczna maszyna do prania w beczce, czy w wiadrze, czy w wannie też pochodziła z tej samej rupieciarni. Warto tam co jakiś czas zajrzeć. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś inne urządzenia z tego miejsca uda mi się tutaj kiedyś pokazać. Przyznaję, że ten dzisiejszy odcinek był tak, może nie w pośpiechu, bo nie wolno się przy takich pracach spieszyć, ale w każdym razie też bez ociągania się. Ja zwykle zostawiam sobie 2 dni na takie prace. Jednego dnia porządnie rozmontowuję takie urządzenie, potem je czyszczę, następnego dnia to wszystko zmontowuję, testuję i mam taki trochę niedosyt, że jednak nie do końca rozkminiłem tutaj połączenia.
wszystkich tych przewodów w tym termowentylatorze. Bardzo chciałbym go jeszcze po jego powrocie z wystawy jeszcze raz rozmontować. Chciałbym sobie tutaj narysować schemat tych wszystkich połączeń, no choćby po to, żeby łatwiej w przyszłości ewentualnie móc go zreperować, albo żeby móc szybciej zreperować podobne modele, jeżeli kiedyś się coś takiego trafi. Także jest tutaj jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym troszkę dokładniej poznać, jeżeli chodzi o to urządzenie. No i na koniec, po wyczyszczeniu i zmontowaniu tego bardzo ładnego termowentylatora z firmy Apparate Bau Dr. Burg z Wiednia, chciałbym Was zaprosić na jego test. Przypominam, że mamy tutaj na razie zamontowany, co prawda ładnie wyglądający, ale nieodpowiedniego typu ten wyłącznik czy przełącznik. Zaraz dokładnie powiem, na co trzeba uważać, ale urządzenie jest w pełni sprawne. Podłączyłem tutaj już przewód zasilający, podłączyłem tutaj przewód do listwy zasilającej, włączę teraz zasilanie. No i najpierw włączmy nawiew chłodnego powietrza, czyli Kaltluft z pozycji Aus, czyli wyłączone, na pozycję Ein. Jak słyszycie, urządzenie zaczyna bardzo ładnie pracować. W tej chwili mamy uruchomiony sam wentylatorek. No dobrze, to w takim razie włączę teraz ogrzewanie. Najpierw na pozycję Schwach, czyli słabe ogrzewanie, potem Normal, czyli takie normalne, standardowe, a potem na Stark, czyli silne. I zwróćcie uwagę, nie wiem czy to widać na filmie, że tam zapaliła się też żaróweczka. Ja za chwilkę zgaszę światło, zobaczymy bez oświetlenia zewnętrznego, jak to będzie wyglądało. Teraz włączę ogrzewanie na Normal. Żaróweczka świeci troszkę mocniej i teraz włączę na Stark. O, mamy teraz największą moc tego urządzenia, 2200 watów i bardzo mocno świeci ta żaróweczka. Ja pozwólcie, że na chwilę wyłączę tutaj oświetlenie. Teraz ten termowentylator sprawia bardzo fajne wrażenie. Akurat dobrze, że zrobiło się już troszeczkę ciemniej na dworze. Rzeczywiście, trochę jak taki płonący kominek. Wyłączam ogrzewanie i teraz muszę z powrotem zapalić oświetlenie w warsztacie. W tej chwili został włączony tylko nawiew chłodnego powietrza. Jeszcze troszeczkę to grzeje cieplej, ale już czuć, że to ogrzewanie jest wyłączone. Wyłączam w takim razie też ten nawiew. Przypomnę jeszcze tylko, o co chodzi z tym nieprawidłowym wyłącznikiem czy przełącznikiem. Co prawda możemy tutaj, tak jak to było przewidziane, włączać i wyłączać nawiew chłodnego powietrza. Włączone, wyłączone. Ale uwaga, oryginalnie z odpowiednim przełącznikiem, w momencie kiedy nawiew chłodnego powietrza jest wyłączony, a my włączymy ogrzewanie, wyłączyłem je teraz, powinien także ruszyć wentylatorek. Natomiast w tej pozycji i z tym przełącznikiem, tak jak mamy to zrobione, niestety ogrzewanie działa, a nie uruchamia się wentylator, co jest niebezpieczne, bo możemy to urządzenie spalić, możemy wywołać pożar, więc na to trzeba bardzo uważać. Natomiast przed uruchomieniem ogrzewania po prostu musimy zadbać o to, żeby włączony był nawiew wentylatora. I teraz możemy bezpiecznie włączyć ogrzewanie. Wyłączam nawiew wentylatora. Jeżeli zamontujemy tutaj odpowiedni przełącznik, tak jak to powinno być zrobione, a zrobimy to, kiedy to urządzenie wróci z wystawy, to wtedy włączenie ogrzewania będzie również uruchamiało wentylator, nawet jeżeli tutaj w pozycji Kaltluft, czyli chłodne powietrze, jest wyłączony. To jest ważna rzecz, którą trzeba będzie tutaj jeszcze zrobić. No a mnie pozostało już tylko podziękować Wam za to dzisiejsze spotkanie z tym ciekawym austriackim urządzeniem. Bądź co bądź, nieczęsto mamy okazję tutaj na kanale te austriackie urządzenia oglądać, a z firmy Dr. Burg w Wiedniu jest to w ogóle pierwsze tego typu urządzenie. Mam nadzieję, że podobnego rodzaju, podobnego typu termowentylatory, czy może tostery, czy może wentylatory z tej samej wiedeńskiej firmy jeszcze uda nam się tutaj na kanale obejrzeć. Ja w każdym razie
razie jeszcze troszeczkę poczyszczę to urządzenie, pakuję je i za 2 czy 3 dni wyjeżdża ono na wystawę. Będzie można je zobaczyć na wystawie w Muzeum Nowoczesności w Olsztynie. Chyba od 6 grudnia 2025 roku, gdzieś mniej więcej do połowy, czy do pierwszej połowy stycznia 2026 roku, a my spotykamy się na kanale już niedługo z kolejnymi starymi urządzeniami. Na razie jeszcze termowentylatorami i grzejnikami, ale postaram się te filmy przeplatać też tematyką poświęconą innym urządzeniom, odkurzaczom, pompom, silnikom itd. Cześć, do zobaczenia.